i do songon i. Molo tu dia do ho, molo dianggap ho do paradaton, boan. Molo so dianggap ho adat antara on, lomo. Oke. Ini sudah perlu. Alai enggak do, mangkat hela. Berarti molo mangkat hela, tu dia do, asuman, tusi ma boan. Molo na tusi do, lomo ma terserah ho, Pak. Jadi, di hamu amangboru nami, namboru nami, bere, ibebere boru. Di ari na uli, di ari na dengke on, pasahaton nami tu hamu ulos sitorop rambu. Unang dibereng hamu nilai ni ulos i. Ulaon ni hela nami dohot boru nami on ma tahalashon. Molo nilai ni ulos on do taboto tangkas do i. Alani i di hamu saluhutna, martangiang ma hita tu Amanta Debata, marpangidoan hita. Anggiat dapot di hamu di angka sada ni roha. Asa songon situatua ma dohonon nami. Anian ma pagabe, tumatonton sitadoan. Arimuna ma saluhutna, di na manjalo ulos apala di tingki on, marsipaolooloan. Emma tutu. Asa binuat ma na pining, binahen tu pinggan pasu. Pasahaton nami ulos sitorop rambu, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasu. Emma tutu, raja nami. Pasahat, Amang. Oh, pasahat. Ayo musik, Amang, musik, musik. Ayo musik, Amang. Masih kok be?